Ekdin Isor Jehovah janwar aro manu banaishe. Isor Jehovah pa bana janwar sab te sab to bishi chalak thakishe. Ekdin etu sap pa maiki ke koishe, "Isor hosa pa apni kunba ghas laga guti nakhabole koishe naki?" Maiki pa jawab dishe, "Bagan te thaka guti sob to khabo pare, hoile bi ekta ghas majo te thaka etu hi nakhabole koishe. Ami khan khaishe koile moribo," koishe. Sap pa koishe, "Etu hosa nahoi, apni khan namoribo, hoile bi Isor nishina jana manu hoi jabo." Sap pa ketia eneka koishe, etu maiki utu ghas tu sai kena bishi khabo mon hoishe, aro tai ekta guti loi kena khaishe, aro mota ke bi khabole dishe. Etu piche te toh tai duijon toh lingda ase koi kena janishe. Etu nimite tai khan pata pra kapra banai kena tai khan laga bodom bon kuri loishe. Etu samay te Isor bagan te birai ahishe. Tai duijon ghas dangor te Isor ke lukaishe. Hoile bi Isor Jehovah Adam ke matishe, "Adam, apni kote ase?" Adam koishe, "Isor, apni bagan te aha tu hunishe, aro apni khan lingda hoa karne apni ke lukai ase." Isor hudishe, "Kun koishe apni lingda ase koi kena? Ami apni kuntu guti nakhabi koa tu khaishe naki?" Adam koishe, "Ami osor thaka maiki pa hi khabole dishe." Isor Jehovah etu maiki ke hudishe, "Apni kile eneka kurishe?" Maiki pa koishe, "Etu sap pra thokai kena khabole dishe." Etu nimite Isor pa sap ke koishe, "Apni saza pabo. Janwar bitor te apni hi pet pra berabo. Aro apni aji pra jinda thaka tak mati khai thakibo. Aro aji pra manu aro apni dushman hobo. Tai khan pra apni laga matha katibo, aro apni pra theng te kamuribo." Isor maiki ke koishe, "Apni bacha pa time te bishi dukh pabo." Aro Adam ke koishe, "Apni aji pra asna giri kena mati khundi kena kam kuri khabo. Aro apni mati pa banaishe, aro mati hi hoi jabo." Adam tai laga maiki ke naam Eve rakhishe. Kile mane tai sab manu jati khan laga ama ase. Etia tu manu khan ami khan nishina bhal biya jani loishe. Etu karne tai khan hodai jinda thaki bole nalage. Isor Jehovah eneka koi kena Eden bagan pa khedai dishe. Aro tai khan jintu mati pa banaishe, etu mati te kheti kuri bole dishe. ke ulai dia piche te koishe, "Etia tu etu jivan ghas te kun bi ahibole nadibo," koina cherubim aro ekta jui nishina thaka tao rakhi dishe. Etu jivan ghas ke raksha kuribole. Suru pra hi manu pap te giri kena Isor laga mahima pra dur jai jaise. Hoile bi Jehovah Isor pra ami khan sab ke morom kuria nimite tai laga only Son Jesus Christ ke etu dunia te pathai kena ami khan sab ke mura pra bachai dise. Etu karne aji ami khan sab bi jivan thakibo pari ase. Praise the Lord.